Mwatambulwa kumusanza kwesu balonko tuzumana na mulwendo lwesu akabuga Cibi Citobela Ulaaco kabuga kalembwa aba Balo mwiki amana twakali kulanganya Cibalo 7 koti mubuza ukasunu tulazumanana akulanganya Cibalo 8 mugombwe asimalelo wakwe nobwaka chabuyo bana bakalomba hanyi nakuluka ngwede kuti abani nekambi kano echi chindi mudala wakali kuheba nakamana kuheba wakatarika kukola wakehemuka kuti achisha mwana akanyama pona wakalikamuna akuswa chinkolwa chisiya muchiko wakalihopa kumulomo mati alelemuka wakazira gondo lyakwe kapeka indi kangwende wakatarika kwa ana wakati sunu ndamwanina kano kamuzingini asimalelo wakwe aba bana bakayandiha kuhakano aka kapati siso kaindi wakali muntu wakali kutegwa simalu wani oyu mulombwana wakali kwete mukaintu mubotu kapati barombwana nyina banji bakali kumunyonokera akumulombweha mukaintu wakwe pesi oyu mukaintu wakali kukataha sikale nchakati mubotu takabuli wabula kubba walowa mukasimalu wani wakali sigama pesi mulombwana wakwe wakali kumuyanda kapati umwe buzuba simalu wani nakakede muduzeri ng'anda yakwe kayotera kasansa kwakasika lunga wakali kuyenda kukwe mpakana kankhuku akambo kakuyowa muntu oyu lunga wakabweza chinkoti chakasekedwe mapepe a nkhuku kayeya kuti nkhana kankhuku eri okupa chitapopo mubwakaze bakalede munsi bakayuminira kuseka akumuwela lunga kuti wakunwa simalu wani awalo wakaseka nakapona mubwa akaze kapaseka limwi wadingamuka achiuno mpaka kede mukaintu wakwe wakayandiha kapati kuti ahwecha kali kuseka murumi wakwe simalu wani wakali kuterera miraka minji yabanyama abayuni pesi kunyinango akakonya kwambira maseseke aya wakali kuyowa kuti wazuputora maseseka aya ulahwa khabela wakasola kumuchenga mukaintu wakwe kuti wakayeya bantu bakalwanina pokoko chindi nakachiri mwana kambo muntu wakasinidwe wakatalika kuita bantu kamba kuti amutu hune mewonda mujaya muntu wanoyu kakulinguwa kali kunsi mukasimalu wani tanaka shoma makani aya wakati tokoyi kuseka makani alipopo makani akachitika kochiri muhanda sunu mphawo wazwa nhwi gonsa akuchirezu sunu ulabeja mane ulandambira nolibeja na nkhuhwa kohwabuyo kuti utandambiri ndirati nkho kuti useka ndime simalu wani wakapenga kapati mmoyo wakwe kambo wakali kumuyanda njopeni mukaintu wakwe wakayeya kuti amwambire buyo nokupa kuti jakali kwambiri hamamanina akwe pona wakangwende wakaleka kwana wakasangira kambi kasanga akutarika kuheba awa bana vakatarika kuti garangati gasangatyo kutegwa mudhara atarike kwana arimwe nkambo vakayandiha kuhwa chakachitika kuti simalu wani amukaintu wakwe mudhara wakalika amuna akuswidha mati ansi chinkolwa wakachihukira mahu atenderi yakwe kapeka indika nini wakatarika kwana arimwe simalu wani wakahuvide mugombwe mupati wakajisi himbi hilahu jindi echo mugombwe wakatiswiride simalero wakwe mbwakali kupehekwa amukaintu wakwe mugombwe wakati wapota mulombwana utihwe akamboka buhubahuba akukomwa kumukaintu omwe buyo ono chamwalira kuchita imwe nzira kutegwa awaro mukaintu amujanine chintu jiti musehe kuti nindali ndime nindachivamba ari muchinkoti kutegwa lunga avola ahikuchibweze amukaintu wakwe karangirira simalu wani mbwakajisi chipego chakuterera miraka yabanyama abayuni wakauterera muzezo wa mugombwe apopo wakaambira mukaintu wakwe wakati wakarunguka amoyo musa undirekerere ono nkambo luseko luchiri runji ingandati tarike wiya mumizezo kuliponya buyo maulu ayuya wakali kunsi gasinwa kumwe hina kwa parangana ari mwijwi lyakwe
ndihwide mbuli kuti asunuliri mu matwangu onokutegwa luseko lumane ndaromba undetere chinkoti chipati amapepe atuba ankuku iya jitwakaliye jiro tutelu ngawa mana bana bankuku mugasi maluwani wakaleta hakambirwa akulangirira mulumi wakwe mbwakali kupamba chinkoti echo nakamana kuchinkoti wakangirira kasani kamungunga waji kakangidwe kukanweba kalahu chinkoti echi wakachipika antangarara mpwe hakari kuyangira nkuku simaluwani wakakara muchihule amukaintu wakwe kabarangirira chitike muchindi chihondo vakahonkuku hadirimuka kutija simaluwani wakambira mukaintu wakwe kulangiha chinkoti nakachiri kunywa menda muluhulu simaluwani lunga wakapola akukwempha chinkoti echi muka simaluwani nakalanga kasani kamungunga waji nkokaphepu kamujulu thakalihwa nakadanduka kuwakazinga ansi kuseka kwalo wakanethuka buya walo menda ngakaleka kunywa simaluwani wakathiraira mukaintu wakwe oyo wakapempemuka nikwakapa chindi chilahu nakaleta moyo simaluwani wakati ino basa nchihi chomuseka cha ruhu buya muka simaluwani wakati ino nyomwe yeyo tichinkoti chapikidwe wawachayi pepe musa tindachipona nkambo ndabide muluhulu lwa menda wakahuwa simaluwani lunga wapola akukwempha chinkoti chiya lino jayinda kundikonda nkhaka ya gasani kumwangirira kukoye kalahu ngari kuphepuka mbuli kuti gatandira lunga wayindira kululuka nkhwali kuyeya kuti kuli umutandira hena musa nchohidda kusekecho ino chinkoti jakaliwawa chakaya kuli wakapuha simaluwani hena acharo mbuchaunka wakapuha muka simaluwani ino atubambe hinji buya hinkoti antera turahihutura nkuku wakamaniha muka simaluwani mukombwe wakakomana kapati nakapona kuti mazwa ngabo akamana mukuseka muka simaluwani wakakalupa kambo kakusinikiha mulumi wakwe kwamba nchakali kuseka kumatalikiro khaka ano mphoka manina wakamaniha mudala kangwende pona awasiso alundu pakati simaluwani wakamuchithaka poti mukaintu wakwe khambo masimpenga kuti pamwe pakamakaintu thabayandithwa ambotumana muluwu munope nonzipoya mukamambo atugole mponawa khoti atukauswanga nali muhikiipola muchipalo 9 mbupo